Cɛ gɔaa, cɛ gɔaa. Ni bia kɛ mal, mi ci kɔn ba kɛ mal. Kä ci kɔn thiaŋ mal kɛ wäär gua̱n dhi kɔ̱kiɛn, according to our time zone, so dee lar wec lɔcdɛ tɛth. Ɛn dämandun yɛ, cɛ ben walɛ kɛ cäŋ 31, kä pay 1, ruɔ̱n 2026. Inɔ. Ce̱tkɛ mɛ lɛ yɛn a ŋäc ɛn ɣöö la ɛn bäkɛ lɛr i̱ com ni kɛn ta̱a̱ gaŋ kɛ ɣöö dee kɔr gaŋ gua̱n tɛr. Ɛn cä ben go̱o̱r ɣöö bɛ lar general update ki general advice tin diaal tuɔɔk, kä ja̱ŋ tin go̱o̱r ja̱ŋ kä canɛ nɛn kɛ wɛŋ kɔn. So go̱o̱r ɣöö bäkɛ ka̱m yɛ la com walɛ. Cɛn kɛ bi lɛl kɛ ka̱a̱th bä ku bap ni kɛ kɛɛl. Mi ji̱ ram ci ben i̱ yɔɔ, bi cu ŋa̱c ɛn ɣöö bi ɛ cu jek thi̱n. Dee cu la̱r ji̱ ɣöö bi kɔn cu ɣöö nhiam inɔ. Ani bia kä mal. So nɛy yɛn diaal, guäthnikun diaal, te lät yɛn Nuääri kä thi̱n, ji̱ ram ruac, ji̱ ram pal, ram te ko̱r, so lar yɛ malɛ kä nɛy diaal ruac kä social media, tin ruac kä kui̱ Nuɔɔrä. Ala jɛn tëë ti ŋuan canɛ nɛn, tëë ti ŋuan canɛ nɛn, ti ci tuɔɔk kä kumɛ Salva Kiir Mayardit, ti lät ɛn tämɛ, ti jɔɔc i̱ riwdiɛn kɛ ta̱a̱ kä media, yes. Ti jɔɔc riwdiɛn kɛ ti la̱t kɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p kɛ ɣöö dee kɔn kulɛ fail. Ce̱tkɛ tin ci kɛn kɛ nyuɔɔth, cikɛ gaat nyuɔɔth kɛnɛ mɛn, cikɛ ŋun lɛl, i̱ nɛy ti jɛn pathai. Pathai mëëdan, mëë nyuuth kɛn kɛ nhiam ci kɛn nyuɔɔth la ca tiɛc kɛ waŋ in diaal. Ca lɛ nyuɔɔth in tämɛ, lɛl tiɛc kɛ te thi̱n, lɛl na kap kɛ bɛl thi̱n. So kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal kɛ propaganda ni. Inɔ. Mɛn banɛ ŋa̱c ɛ gɔaa, mɛn banɛ go̱r banɛ ŋa̱c. Kɔn Nuɔɔrä tin guic kä social media kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn tekɛ different intellectuality ki talent. So go̱rɛ jɛ banɛ guic ɛ gɔaa ku ɛn South Sudan. Kɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn dee luäk ka maarkä. So nɔmɔ kärɔadɛ jɛn banɛ kɔn ŋa̱c. Foreign relationship mi ŋuɔ̱t ɛ very strong kɛnɛ Western country. Kömi jɔc ɛ thilɛ maar mi gɔaa kɛ US, kä cɛ thil maar kɛ Emarat. So cɛ jɔc ni South Sudan fail, thilɛ gɔaa bɛ resource ti kul nɛk na bɛ kɛ jek thi̱n. Ala South Sudan without Nuäär, thilɛ human resource, thilɛ fiscal power. South Sudan mi thilɛ Nuäär thi̱n, thilɛ fiscal power. So nɛmɛ cɛn lat kɛ ɛ Nuäär, ŋa̱ckɛ ni jɛ do̱ diaal. Mi thilɛ Nuäär kä South Sudan thilɛ fiscal power. Kuak South Sudan diaal dee kɛ mac, even raan mi ci go̱r ɛn ɣöö bi rɔ moc kɛ gua̱a̱th ɛ gua̱a̱th bɛ naŋ ɛ buɔ̱m kä ca dee lɔ̱ŋ ɛ loc thi̱n ɛ ja̱a̱ŋ. Kɛn dörön kɔ̱kiɛn. So South Sudan buɔ̱m ni tëëk ɛ Nuäär kɛn ji̱ Equatoria. Mi nyuɔ̱n ɣöö mi cɛ jɔɔc ɛ gɔaa ɛn ɣöö ci Nuäär cikɛ miɛr ɛn ta̱mɛ cikɛ kui̱diɛn i̱ kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö nakä kɛ baŋ. Kä ci resource tin ba nööŋ foreign troop kɛnɛ mec tin di̱t bi Nuäärä dhal cikɛ thil. Kɛ tin yio̱w ti ba kɔk Nuäärä ci South Sudan cɛ thil ko̱r bɛ lua̱ŋ. Kɛ ɣöö nɔnɔ ta̱mɛ ci South Sudanese so cikɛ rɔ liam kä kɔn wanɛ kä social media i̱ Korean ca media. Nööŋ kɛn sur ni thil luɔɔn bɛ na kul disappoint dɔ̱ dee nɛy tin ji̱ luär kä dee rɔ kul luär dee kac kui̱ny ɔ dɔ̱ ci na fail. Kɛ ɣöö mɛn go̱o̱r kɛnɛ tëër na nɛy tin tekä rɛw i̱ yɔm ci guiy kui̱ny ɔ fail bi kac kui̱ny. So kɛn nɛy tɔ̱ go̱o̱r kɛn tɔ̱ kɛ kɛn ka̱ny ti la̱t kɛn kä social media ti la̱t kɛ wut ya lurɛ ikɔŋ. Mɛn dɔ̱diɛn mɛn lɛt ja̱a̱ŋ ɛ canɛ nɛn ala humiliation mi jɔc ɛ teny. Mɛn go̱o̱r kɛ dee kɔn kulɛ cɛ jɛ cɛŋ kɛl. Canɛ wä luny nɛn ruacɛ wä luny ruacni ti kɔn cɛ kɛ nhɔk bä kɛ jɛn ta̱mɛ lɛt ɛ la ɣöö cɛ lɛ guic ciɛ ɣɔr kɔn kɛ secret ni diaal in tekɛ ja̱a̱ŋ in ta̱mɛ kɛ la ben lar ɛ muny tɔ̱ kɛ kɛn tin te lɔc ja̱a̱ŋ. La riɛt kɛ wä luny bä kɛ ti go̱r ɛ ban ti̱i̱t ɛ gɔaa. Kɛ riɛt gɔw kä kɔn kɛ nööŋ ɛ secret ni ca tɔw ɛ ja̱a̱ŋ tin ci kɔn dee ŋa̱c ti kua kɔl näk ɣän run bä kɛ ben lar. Ja̱a̱ŋ mɛn go̱r kɛn go̱r kɛn ta̱yɛ ku luny lɛ ruac. Mëë guic kɔn mëë ruac te wut yal ŋa̱t te doctor ɛ ga̱c kä kol te kut ɛ ram mi uneducated. Ku Nuäär lɛ kueth nhiam riɛk ga̱a̱c kɔk. Cu duundiɛn jiɛk la dɔl riɛk ga̱a̱c ni jɛ. Cu riɛk ga̱a̱c jiö ji̱n, ci ji̱n Nuäär, ji̱n Junubi. Kɛ cɛ lar ni Nuäär ɛ criminal kɛ nɛy ti go̱o̱r ko̱r. Cikɛ ɣöth te ni kuak wi̱i̱diɛn, yɛ ɣöth gua̱a̱c, ci ɣöth gua̱a̱c, yɛ mac yɔt gua̱a̱c, mi kɛ nɛmɛ lɛl. Ci kɛn kumɛ go̱o̱r dee development ben. Kɛ nɔnɔ kɛ nɛy lorɔ kɛ duŋ ɛn kuäärä ɛn la Salva Kiir Mayardit dee kam ni kɛ wecdiɛn dee bä raar kɛ wecdiɛn. In wi̱c nɔmɔ jɛn ku kɔn lɛ go̱o̱ri jɛ bä mi ca kɔn kam wecdan thil mi go̱o̱r kɔn wi̱i̱ ja̱a̱n dee kɔn yu nyuur nyuuran dee ja̱a̱n ku lɔ duɔth kɛ dörä kɔ̱kiɛn nhɔk kɛn mi dee Sudan lɔ gɔaa kɛ ja̱a̱n dee lɔ guic kɛ. Kɛ mi ci Nuɔr jiɛn kɔr ja̱a̱n in te ja̱a̱n kɛn dörä diaal kɔ̱kiɛn kulɛ te kɔr ja̱a̱n tɔ dee lɔ cu cɔc jɛ dee tha̱a̱ŋdiɛn dee kɛn ben refugee ni wi̱i̱ wec Nuɔr mɛ ca kam raar. Dee kɛ cieŋ jiɛk ɛlɔ̱ŋ. Ɛ jɛn kual go̱r ɣöö kɛ nhiam ɛ Nuäär kɔn silent. So bɛ cu jɔɔc banɛ power cu ka̱n. Ku kɛnɛ lɛ kui̱c. But ŋäc nɛy ti pɛl kɛ ci pɛl tɛ̈ diaal lo̱k kɛn mɛ la̱t kɛ wä luny. Kɛn nɛy ti tɔt ɛ mop tin ku ko̱r lɛ tɛɛr kɛ ɣöö guic kɛn ɛ bi population diɛn bɛ thuk ŋuɛ̈tnikiɛn ba thuk wi̱i̱ tɔŋni guänh ko̱ri. Ɛnɔnɔ ŋäc kɛn ɛ bɔ humiliation jaak thi̱n kɛ ja̱a̱ŋ mɛ nhɔk ja̱a̱ŋ kɛ ɣöö tɛɛr luäk kɛn ja̱a̱ŋ kɛ ko̱r nuɔɔrä. Ŋäc pɛl pɛlkiɛn. So kui̱cɛ nɛy tin ci mɛn ti wä luny nɛy ti ca wi̱cdiɛn bath kɛ yɔw. Kɛ jɛn wä luny kärɔ̱ intellectual kiɛn diaal tekɛ raar kä ci kɛn tekɛ mɛ lät wä luny. Jɛn ku la mi gɔaa kä tɛɛt kɛ ŋäc kɛn i̱ run dee lɔ suffer. Nɛ mɛ a jɛn dämɛ te thi̱n kɛ ja̱a̱ŋ dɔ̱ ci kɛn rial kɛn nuɔɔri mi wä kɔn dhal ko̱r kä ŋuan wä bikɛ te wecdiɛn ba separate. Kɛ mi wä power jek. Bi kɔn tekɛ challenge mi di̱i̱t. Ala kɛn ci kɛn gui̱ni humiliation nuɔr thilɛ ci kɛn gui̱ni revenge, I mean i̱ ba duɔr col nuɔr la pälɛ mɛn ci tuɔɔk mi ci gua̱ndɛ mi ci surrender bɛ päl thilɛ mi dee mi lɛl ja̱ŋ nak jɛ kɛ ŋa̱t ci mi rɔm kɛ duŋ 91. Rɔm kɛn kɛ ɣöö ni dual duɔl. Ci nuɔr ɛ dee rɔm. Nuɔr ɛ dee lan kum kɛ ɣöö bi development ben di bi nɛ diaal bikɛ pa̱a̱r di. Kuɛn kɛ liw dee cam dörön kɔ̱kiɛn. Cäŋ cia nuɔ̱ɔ̱r la kuäär. So mɛn ku kɛn lɛ guic ɣöö bi challenge mi di̱i̱t bɛ tuɔɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ba ja̱a̱ŋ ba guic la ba criticize kɛ ɣöö bi ta̱a̱m nuɔ̱ɔ̱r bɛ te development kɛ ɣöö mi ci mal te wanɔ ɛ ci na lɔar bi development bɛ te thi̱n bɛ tuɔɔk ni sɛn development ram ɛ tɛɛth ram ɛ rɔ lät kɛ ram te duɔɔr bɛ ta̱a̱ jiar jal bi wec bɛ wee laŋ bi wec ti̱i̱l kɛ pɛth. Ɛn gua̱a̱p mɔ bɛ jɔɔc ɛ gɔaa ni ɣöö bi ja̱a̱ŋ bikɛ pɛl ɛn ɣöö wa kä nɛy ti tuŋ ci gul ka nɛy ti thil luɔt ba kueth wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Nɔmɔ lo̱k ja̱a̱ŋ car kɛn ɣöö ŋuɛ̈ni ɣöö nuɔ̱ɔ̱ri bikɛ mi cikɛ kɔn dhal kui̱c kɛ canɛ all mean canɛ kɛ use canɛ kɛ näk kärɔ cɛ kɛn ci population diɛn thuk kä bi ŋuɛ̈ni ɣöö bikɛ wä kua̱rdiɛn wä thi̱n jɛn ku ci wä luny wa̱a̱ raar thiaŋ riɛt. Riɛt wä luny tiɛn ɛ gɔaa. Inɔ. Mɛn dɔ̱diɛn ɣöö ɛn ɣöö dee raan ɛ kueth kɛ dee nuɔ̱ɔ̱ri kulɛ ben kueth kɛ ci mëë ku nuɔ̱ɔ̱ri lɛ kueth. Kä te Riɛk Ga̱a̱c Kɔk kudɛ. Ku nuɔ̱ɔ̱ri lɛ kueth Riɛk Ga̱a̱c Kɔk nyuur ɔ kudɛ. So nɔmɔ bɔ jɛn ta̱a̱n ci ja̱a̱ŋ rial kɛn ɣöö dee la na kueth kɛ. Gua̱a̱ mi kä nɛ kɔn dee kueth kɛ. Duundɛ ɣöö ci kɛn dee mi lar kueth kɛ nɛy. Bäkɛ bi raan ben liɛ. Ɛ jɛn ta̱a̱ i̱ lät wä luny ɛ pan mëë guic kɔn kä social media kueth na te Riɛk Ga̱a̱c Kɔk nyuur ni kudɛ. Ɛ jɛn ta̱a̱ ɛn kueth kɛ nɛ kɔn kɛ jɛ bɔkä parliament la nuɔ̱ɔ̱ri a kueth kɛ ba i̱ jiök ba i̱ cɔl la ya cɔal kɛ ŋa̱c kɛ ba i̱ na kulɛ ben kueth kudu kul te nyuur kɛ. Ɛ jɛn ta̱a̱ ɛn go̱r ja̱a̱ŋ ɛ dee na cieŋ jɛ kä South Sudan. Kɛ ji̱n mi kueth kɛ nɛ ku. Cɛ rɛ ɣöö mi naŋ i̱ kä individual family mi kueth kɛ watdu dämuɔɔr ba kueth kudu kueth kɛ ni ji̱. Ji̱ ram go̱o̱r ni mɛn bi lar kueth ni puɔ̱nydu. Wä luny pan kueth ni Riɛk Ga̱a̱c Kɔk cɛ kueth ni nuɔ̱ɔ̱r. Kɛ jɛn a lät ja̱a̱ŋ kä ɣöö dee lat mɛn dee kulɛ tek ŋa̱t, which is very very ŋa̱t psychological abuse. Ala yɛr ŋi̱thkä. Kömi la ya kueth ni ciaŋ bi ji̱n yic bi dɔr. Cäŋ ti̱i̱ kɛ mi pɛl mi wen pɛl bɛ thuɔ̱k. So nɔmɔ kɛl mi lät ja̱a̱ŋ kä dee kɛ nuɔ̱ɔ̱r dee kɛn näk mentally dee raan nööŋ ram educated ba ben nyuɔɔr ba ku lɛl ram thil luɔt ba nap ba ben kueth ba ku la kueth kɛ mɛ bi gɔ̱a̱r ba baŋ bi yic. Mɛn dɔ̱diɛn ɛ ta̱a̱ŋ daan ti mi cɛ nɛn mi kua ɔ di̱i̱n i̱ jɛ. I don't know. Wut i̱ cɔal ŋa̱t mɛ cal thur la bɛl i̱ jiök ɛ wa raŋ. Ɛn kuayɛ di wä dɔɔ audition dɔɔ lɔr. Kɛ mi ci audition. Kä dɔɔ lɔr bɛ ŋa̱c ɛn ɣöö mi jiɛk ɔ kä mi ɛ thuɔ̱k kä dɔɔ lɔr bɛ ŋa̱c cɛ jiɛk ɛlɔ̱ŋ. Kɛ raŋ dan ci dee thil duɔɔr yɛn ɛ dɛl. Mi thil dɛl kä thil man pɛlɛɛk kä thil yaŋ. Dee ŋuɛn ɔ dee kuäär dee ben ba thil mi dee näk bä ŋot dee jal thil mi yɛrɛ. Kɛ mɛn in kuar liŋ li̱th röl i̱ ti̱i̱r ci kɛn yɔk bɛl thil yaŋ a nak bi kuäär bɛl jäl kɛ baaŋ. Dee jal bä kɛ jal in jäl kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn. So mi jɔc ɛ daa thuɔ̱k ɛ cal i̱ mi jiɛk. Ɛ cal i̱ mi jiɛk kä bɛ ŋa̱c in ɣöö dɔlɔr cɛ thia̱k ɣöö ba näk kɛ ja̱ŋ a biɛl laŋ ni tekɛ räŋ tëë mi a lo̱k ɛ jɛ. Kɛ kɛn go̱rkɛ nɔmɔ ca dee lät kä kuäär jäŋkä kä South Sudan. Dee na näk ni guam ram ni rɔm jiök i̱ kuäär la ben bɛl. But kä nuɔɔr a kɛn kual go̱r ni ba nyuɔth kä nuɔɔr a lɛl kɛ la ram thil luɔt wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Bɛ cu jiɛk wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛ thil relationship bɛ thil ŋa̱th ca bi ŋäth wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ li̱w bikɛ jiɛk nɛ kiɛn te Western world ba wa nuɔɔr nɔmɔ ɣa̱ kä nɛy ti jiɛk kä ca kɔn state la nɛy ti jiɛk kä ta̱a̱n ci kɛn kɔn lat jɔɔr kɛ jɛ. Kä guiɛ kɔn South Sudan gua̱a̱n ku kɔn la citizen thi̱n. Thilɛ kɔn value kɛ kɔn useless people. So gua̱a̱ mɔ banɛ yuk thil mi dee gɔaa kɔn mɛ bi kɔn jiɛk mentally bi raan rɔ cua lɛl i̱ yɔm mi ka̱n gar ji̱ gaar thuɔ̱k. Ram thil gaar bɛ rɔ ya cur ji̱ juɔɔr ca jiɔ ji̱ Nuɔr buɔy ciɛ Nuɔr an jur mɛn ba nationality ni gɛr. Bi Nuɔr yuk thil. Kɔn te kam ni nath a jiɛn lɛ tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal kɛ ŋɔak a nyɔk cuɔth kɔn kɛ history. Cuɔth kɔn kɛ history tëë diaal i̱ ca lat gua̱n kɔn kɛ gua̱ndɔɔŋ kɔn ko̱o̱r ëë ku kɔn lɛ fret kä South Sudan. Mi ku kɔn lɛ ka̱m raar kä Sudan. So tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal ci ja̱a̱ŋ kɛ naŋ la nyiŋkiɛn. Ɛŋa cia mi liŋ ɔ kä celebration ni kual lat ɔ Salva Kiir Mayardit ko la ti ŋuan lat kɛ tëë kɔn lat kɛ tiɛm ni tëë kɔn baal kiɛn tëë lat kɛn ko̱o̱r ɛ kɛ. Cia nyuɔn ba̱ny mi liŋ ɛ kɛk jɛ. Cia ga̱a̱c tut mi nɛn liŋ ɛ kɛk jɛ. Cia böth diɔ̱ɔ̱k mi liŋ ɛ kɛk jɛ. Cia kuany lat jɔ̱ɔ̱r mi liŋ ɛ kɛk jɛ. Cia kuac ka̱a̱ŋ mi liŋ ɛ kɛk jɛ. Cia wi̱can tɔp cia mi liŋ ɛ kɛk jɛ. Thilɛ kɛ kä nɛy diaal tɔ̱ kɛ nɛy ti ci ti di̱t la̱t. Kɛ kä nɛy ti kɔn i̱ käm South Sudan raar ni bi South Sudan bi raar kɛ ko̱r. Kɛn ta̱mɛ kɛ nɛy tɔ̱ ŋa̱ ca thanam ŋa̱ ca lɛl la thanam ɔ ca pa̱t kɛ puɔ̱n thanam kä ki peace kal mi la puɔ̱ny ta̱th mi ni a Garaŋ tɛth ca ta̱th ram kɛl. Ɛn ram mi heroes mi duɔl lat dee lat. Mi ca Garaŋ lat kɛ cɛ struggle cɛ lɛt cɛ ca struggle lat kɛ tetdɛ ɛŋ mëë te ni jɛn ko̱o̱r. So ci kuany lat jɔɔdɛ pak ɛ ca moc kɛ thanam. Ci wut i̱ cɔal i̱ böth diɛw cɛ dee pak ɛ ca tɛth kä South Sudan bɛ te mi bi nyoth mi bia thanam ki ba lɛl nɛmɛ primary ki university duŋ wut nɛmɛ ci böth diɛw dee pak. Ci ga̱a̱c tut cɛ dee pak. Ka̱nɛ. So kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal ca cuth mɛn kulɛ jɔɔc kɛ gɔaa ɛn ɣöö kɛn Nuɔ̱ɔ̱r tin ci tin kulɛ te gua̱a̱ mi cikɛ cɔr kui̱ kɛn mɛn lät ja̱a̱ŋ ɛ gɔaa ɛn ɣöö ŋu. Kɛ jɛn dee nyoth ɛ gɔaa ɛn ɣöö cɛŋ kɛl kä nɛy tɔ̱ bä. Raan kɛɛliw lät duɔ̱ɔ̱r kööbi ti kɛ history ti lat kɔn ti kä social media tɛ lak a lat di lät kɛ na benefit kä na kɛ benefit kä ji̱ ba ila jɛ kɛ jɛ cɛŋ ci li̱w ci dɔŋ ba ila ba ruany kɛ la liɛŋ kɛ ba history kä ji̱ dee ji̱ naŋ kä ɣöö mi ci mi gɔaa lat mi gɔaa ci ko̱r tɛɛr iŋu lɛl ci ruac. So dee ji̱ naŋ kä ɣöö dee tekɛ history kä nɛɛkun. Kä di na nyuɔth guayɛ dan ilat kɛ ŋɔak thi̱n ɛn ɣöö cu nɛmɛ tɛɛ nɛɛni cua nɛmɛ lat kɛ ciɛŋ ɛmɛni. So kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal kɛ ti gɔw kä community. So la jɔc ɛ ji̱n participant ba i̱ ŋa̱c bi ji̱n ɛ famous. Ca nuɔ̱ɔ̱ri cakɛ nuɔ̱ɔ̱ri ti ku ŋɔak lat kɛn diaal cakɛ tɛ̱ thil ram nyuɔthkɛ. Nyuɔthkɛ ni kɛn ja̱a̱ŋ tëë kɔn tëë te kɛɛl kɛ jalap tëë pal kɛn kɛ lak bar. Kulɛ ben ben ɛ ci duɔɔk thuɔ̱k i̱ ko̱r thuɔ̱k kua lan mal. Cukɛ kɔm ni ben nyɔk guɛl kɛn kulɛ tekɛ history tɔn tɛm. Raan a li̱w ba lat kä social media kɛ li̱w bi nuäär li̱w. Ɛmɛn nuäär i̱ li̱w cɛ ŋi̱i̱ mi wa näk ni ko̱r bä wa moc bat ko̱r mi kɛ brigadier general wala kɔaŋ. Cɛ bi li̱w ni baŋ cɛ ŋi̱i̱ duel wal kɛn kɛn bi naŋ duel wal. Li̱w cɛ jiök. Kä ti wee tɛɛr ko̱r yɛn. Thil history mi ba lat kui̱dɛ. So kɛn tɔ̱tɔ̱ ɛ jɛɛn kun a la kuɛn la gak lɔŋ kɛ ram mi la ɣɔn nɔ. Ɛn ɣöö dee ram mi kulɛ kun mi cɛ nɔmɔ lɛ support mi kɔl ɛ bath i̱ thil mi kɔn lat kä South Sudan kä inɛ kɔn li̱w ɛn tämɛ duk jiɛc kɛ rɔ jɔɔk ɛn tämɛ jɔɔk nuɔ̱ɔ̱r ŋuan ni kɛn kɛ jɔɔk jaani tin li̱w kɛ kui̱ Sudan kɛ tin nak kɛ tëë a nɛk ɛ jalap. I̱ dee nɛ kɔn kulɛ ruëë la can lan baŋ. I̱ can ɛ päl so ram la ɣɔn dee support ram mɔ. Ram jiɛk kui̱c ɛ tëkdi. Ɛ la tëk history. Kɛ ji̱n bi tëk history country ji̱n bi lɔcdi kulɛ dɔŋ ɣɔn ɛ mëëdan gua̱a̱ mëëdan ci gaat maar ci dämaar ci gua̱a̱r ci gua̱a̱r dɔŋ li̱w thi̱n kɛ lɛɛl nɛ mɛ nɛn. So kɔn ci kɔn dee nhɔk ni banɛ jal banɛ lɔk baaŋ ci tui tui la lɔk yiër pek de guay luny naŋ thi̱n. Kä te kɔn kɛ foundation te kɔn kɛ guay yiër kɔn mi kɔn thi̱n kua kɔn lɔ woc thi̱n jal baaŋ la nɛy ti jäl. Kɛ ɣöö nɛmɛ tämɛ dee guut la dee kɔn ci falata ni ti la jäl. Tin pastoralist in jäl dɔɔr pek de guay kɛn guiy te juac bi ɣɔɔkiɛn naŋ thi̱n. Bikɛ ta̱t kä Sudan kɛ jiɔm bikɛ ma̱c kä Ethiopia. Thilɛ kɛ land, kɛ landless. Ɛ jɛn ta̱a̱n go̱o̱r ja̱a̱ŋ ɣöö dee kɔn kulɛ cɛ jɛ dee kɛn kulɛ wiak thol thol bä kɔn dɔɔr kä kɛn kɛn ɣɔɔ kɔn bi kɛn kulɛ ben te kä tor turu kɛn. I̱ yɔc raan mi dee lɛl mi ram bum bi kɛn ɛ näk. Kɛn ji̱ ma̱a̱ di̱n tëë ca bi lat jiɛk a doŋgolä ni mëë Umar kɔm mɛn kap tin te ɣɔk ti liɛn thi lat ti jɔw wec. Ɛ jɛn ta̱a̱ in go̱o̱r ja̱a̱ŋ wä dee kɔn lɛt kɛ jɛ. Banɛ lɛt ɛ la source of income kä kɛ la bi kɛn duɔ̱ɔ̱r jek kɔn, but thilɛ kɔn mi jek kɔn kä kuak tin kua lɛt ɛ la kua country kɛ tin dee citizen duɔ̱ɔ̱r jek thi̱n. Thilɛ kɔn mi lat kɔn mi ba ŋäc kɔn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn. Kä wi̱c muɔ̱ɔ̱n täämɛ kɛ kut ɛn raan individual ku compete kɛ ba i̱ ŋa̱c kɛ mi lat i̱ kɛn ɣöö bi show up. Jɛn kun nɛ kɔn diaal tekɛ social media tëë ni lɛ rɔ la comedian kɛ ni ruac kɛ ni lɛ ŋu kɛ ni participant ni te ko̱o̱r dee kɛ ŋu kɛ ɣöö ba i̱ ŋa̱c. Ko̱o̱ŋ na ko̱o̱ŋ ɛ ŋa̱c kɛ a cɛn li̱w ɛ ka̱n ɛ ŋa̱c. Dee kɔn nhɔk ni ba kɔn wä lɔ deny piny raan mi thil buɔ̱m. Ɛ la nuɔɔrä. Mɛ ku yiëth ɣän tämɛ riɛbɔl nuɔɔr mɛ ku yiëth ja̱a̱ŋ. Ɛ general mi thiam ɛn kɛ bɔ ja̱a̱ŋ ba göl ba lɔ kɛ ba lɔ näk ci mac. Thilɛ jɛ. Kä kɛ riɛbɔl thilɛ kɛ däbab ni thilɛ ŋuɔ kɛn kɛ lɛny dak dee kiɛn. Kä la general jäŋ kä la kap ni ji̱ wulini kɛ dee ri ŋuan ti ca diɛr kɛ piny. Bi nɛɛk rɔ bar ba lɔ göl jɛ ci ni kɛ ley mi te dɔɔr kä rɔ adi. Nɛy ti thil power. Dee power ŋi̱th kä dee kɔn dhal. Kä mi ɛ ŋi̱th ku kɔn ɛ lat ni ŋut duel gɔ̱r. Mi jɔc ɛ ŋi̱th ɛ duec kɔn kɛ duec jiɛɛŋ ku kɔn ɛ wä lat ni ŋut duel gɔ̱rä. So kɔn canɛ rɔ dan com agɔaa. Canɛ rɔ com agɔaa. South Sudan ci kɔn lo̱k ni ja̱a̱ŋ, lo̱k ja̱a̱ŋ ni kɔn. Kä South Sudan kä mi kɔn raar mi wä na kä thuɔ̱k. So thil ram dee bi lo̱k kä kuɛn mi lät jɛn i̱ cu mi thi̱n ɛ bɛ nhɔk. Cɛ dee mi tuɔɔk. Kä ci kɔn lo̱k thi̱n canɛ palkɛ. Ci kɛn a guɔ̱ɔ̱r wi̱i̱n ɣɔ̱k wa na näk wa ɣɔ̱k tin kɛl kɛl i̱ duɔth ji̱ kiɛn kɛ ŋa̱t wa pɛc ni kɛ naan wi̱c. Cikɛ lɔ fail gua̱a̱ i̱ kuak lɔ thuk kɛ dar ci kɛn lɔ dɛɛk rɔ nɛy te guɔ̱r. Ci nɛy ti kɔ̱kiɛn yikɛ lɔ thil duɔ̱ɔ̱r. Ca na nyɔk guur ni guɛnh ti lɛ na thi̱n kɛ tet wa kuak ten wa nyɔk guur pa̱ny ni nath. Ɛ jɛn ku tik lɛ wec na lɛ wä näk. Mɛn ci kɔn dee wä näk ti nɛy la ruac bä ti par na i̱ lo̱k ni wä dee na li̱w. Ci na kulɛ li̱w ba kulɛ lan ŋu kä na ba bi kulɛ gɔaa ni wä näk na nyuur kɛ. Kua bi gɔaa ni wä ku na respond. So na lɛt kɛn self defense. Kɛ ci kɛ la tuɔɔk ɔ ba ko̱r kap. Ko̱r diaal la ka nööŋ Salva Kiir Mayardit. Ba kulɛ bɛ respond mɛn ci nööŋ. Yɛn nɛy la ruac inɔn tɔ. Kä ji̱ ram ruac ɛ kum, ku la kum, di kum mi kueth ji̱ thi̱n la ya nööŋ ba yɛ kulɛ bi kueth kä social media, bi kulɛ nyuur kuram di dɔk ci Riɛk Ga̱a̱c Kɔk kɛnɛ wä luny, di̱n wä luny kä ji̱, di̱n Riɛk Ga̱a̱c Kɔk. Ku Riɛk Ga̱a̱c Kɔk lɛ kueth, kɛ kueth, kueth ni nuɔɔr, kueth ni ram te kudɛ mɔ kɛ ŋɛɛ jɛ nuɔɔr. Ɛ mɛn ciɛ ŋa̱c ciɛ kueth, i̱ dɔ̱ɔ̱k dee gua̱n di̱t wee kɛc cu jiök i̱ ji̱n ci ji̱ nuɔɔr, ɛ ji̱n Junubi. Ku la Junubi kä mɛn ca wi̱i̱dɛ ga̱r, te ga̱r wi̱i̱dɛ. Ku la Junubi, di kä ruac ɛ thok nuɔɔrä. Kä mi Junubi ɛ ci nuɔɔr, la wi̱i̱ a lɛ ni ŋɔ kööbi. Kä cɛ gulɛ lɔa. So kueth dit. Kä kɛn lat kɛ nɛ diaal lo̱l gar kuɔth ŋa̱a̱n kueth kɛ. Gar ɣöth ma̱a̱cni. Gar ɣöth ma̱a̱c mëëdan ca kɔn kueth wut ëëdan ëë kɛ kɛn mëë ku ŋa̱t lɛ ka̱n kɛ jɛ. Chief of staff mëë na ku näk. Cu wut ɛmɔ rɛ jiɛ cu gar ɣöth ma̱a̱c cu jiɔ jiɛ rɔɔd. Kä parliament. Cu wee gat ɣöth mac ɛ cɛ wee mia̱a̱c ci latnɛ. Cɛ wee cäŋ ɛn captain. Cɛ ɛn dee lat. Bɛ ja̱a̱ŋ näk. Kɛ näk ɛ di̱i̱t ɛ näk nuɔ̱ɔ̱r kä Jubɛ mɛ. Ɛ cäŋ ɛn captain cɛ ɛn dee nhɔk ɛ lat ɛ ji̱. But ji̱n wut ɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ci lɛt ɛ gɔaa ci kum ci lɛt ɛ kɛ. La kueth mi di̱i̱t. Cu wee jɛn lar ɛn nɔmɔ ku loc nyuur cu wee speech ni kɛ ti kɔ̱kiɛn kɛn an wä bar kɛ jɛ. Kueth ɛ nhiam na, nhiam public te nɛy ti kɔ̱kiɛn thi̱n bä ti nɛy ti foreigner. So kɛn tɔ̱tɔ̱ dee kɔn ku nhɔk ni ji̱ raan. Dee yi nhɔk ni ba ya naŋ ba yi kulɛ muc, ba yi kulɛ embarrass nhiam nɛn diaal ba yi nööŋ ba yi kulɛ muc puc nhiam nath. Yi jɛn ciaŋ mi cieŋ jɛ. Bi raan kulɛ wi̱i̱ a nööŋ bɛ i̱ kulɛ ben lɛl nhiam nath bɛ i̱ kulɛ kueth ba i̱ kulɛ dɔl naath. Nɛmɔ gaat da̱a̱ tiek mi dee na tiek jɛ. So ɛ duer. Ɛ duer. Ɛ jɛn kui̱ lɛ nyuɔth ɛn ɣöö ram mi lät mi cɛ nɔmɔ. Mi te kä ɣöö kui̱ support ɛn ɣöö dee nuɛɛr dee ka nɛy diaal wi̱i̱ a kueth kɛ nhiam nath. Dee nuɛɛr a nɛy dee näk anywhere. So ci ram mi dee mi nhɔk ɛ nuɔɔrä. Kä ca dee mi pal ɣöö lät ɛ jɛ nɔmɔ a lät ɛ jiɛ nath i̱ pal ɛ jɛ. Nɔ. Kɛ ɣöö nɛy dee näk ɛ tɔ ci kɛr bi jiɛc li̱th. Dee dhil gak kɛ min dee gak mi tëë nɛy ti kut ɛn guam ti mi ɛ guak ko̱r dee gak ko̱r yɔn a jek dee näk. Mi cɛ rɔ bar cɛ ŋa̱t luth. Cɛ kɛn thilɛ resistance. Dee dhil göl dee näk. Kɛn mi dee ko̱r ak nɛ ruac dee jiöm ɛ lät mɔ jiɛk. Cɛ jiɛk ca lo̱k. So kɛn tɔ̱tɔ̱ dee dhil lat. Thilɛ mi dee na dual kɛ lat diɛn kɛ. Ci na dee dual kɛ lat diɛn. Kɛ ro̱l ca wä pal ni la ti jiäk. Ɛ jɛn kul dak ro̱l an. Ɛn wee ca lɛl ɛn wee mi lɛ raan duundɛ gua̱a̱ biɛt biɛt mi ɛ public thing. Public thing responsibility of every individual kɛ jɛn this community. Mi la duŋ public ɛ lat ɛn raan. Jɛn ɛn camera lan a ɣɔn cɛ a nhɔk. Lat ɛn raan mi te ɛn gua̱a̱m mi ji̱ Nuɔɔr. Ɛ latdu ɛn ɣöö bi tin dee Nuɔɔri yar bikɛ gaŋ. Biani mɛ dee Nuɔr yar dee Nuɔr jiɛɛk jɛ whether kua culture ram yɛr culture bi gaŋ ɛ latdu ɛn ɣöö bi ko̱riak ɛn mɛ jiɛɛk ko ŋotdɛ ɛ mɛn ba wä lat thi̱n mi ɛ mi bi no̱o̱ŋ kueth mi ɛ do̱r kueth including yourself ca i̱ kueth. Mi bi no̱o̱ŋ lia̱a̱ cieŋ kɛl bɛ do̱r bɛ näk. Ci bi ŋa̱c mi bi kään dɔ̱ ba bi näk ni puɔ̱nydu. Jɛn ku la latdan kɔn diaal ɛn ɣöö ban ram mi lät mi jiɛɛk mi dee community dan yar ba dhil correct ba jiɔn ɛmɛ cɛ gɔaa ba lo̱k ba latdɛ. Ɛ ram ba päl ram mi näk rɔɔrɔ mi lät ni mi bi jiäkni jɛ. Na ŋu thi̱n mi ka̱n lo̱k mi ca lo̱k ɛ family dɛ kä ci cɛ lo̱k. Dee jiö teni thi̱n kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ thil mi bɛ yar kä nɛy ti kɔ̱kiɛn. Yɔn wee bɛcdɛ wä jiäk bi jiäkni jɛ. Nɔmɔ jɛ la share responsibility. Kɛ ɣöö ba responsible kä guut ɛ cɛ kɛl ni wä duɔ̱ɔ̱r wiaa mi jiääk bi jiäk jɛ. Cu ram mi yɛr mi dee community kɛɛliw yar mi yɛr public ca dee nhɔk. Kɛn ja̱a̱ŋ kuɔ la ŋu kɛn lät kɔn. Ca ro̱l ca lep nyɔc kä bɛ tiw ya nyɔc in di̱i̱t lep kɛnɛ Pangak ci ro̱l cɛ lɔk. Ci ɣɔk ti ŋuan tamɛ cikɛ li̱w kɛ yaŋ lo̱k ɣöö yɛ piny te nyɔc. Ci nɛy ti dee ci bɛl thilɛ gua̱a̱r dee na pur thi̱n ɣöö i̱ bɛl ciɛk ji̱ pi̱i̱ni. Nɔmɔ kɛl mi jɔc cɛ ro̱l cɛ nööŋ bath li̱w na kɛ bath kɛnɛ juey. Kɛ ɣöö ci pi̱w ci ŋuan mɛni juath kɔ̱kiɛn bä tin jiäkä kɛ wetter disease ce̱tkɛ tin te cholera ni malaria ni tin bä kɛ nyi̱i̱th kɛ ŋa̱t kɛn diaal tekɛ contribution nä kɛn kɔn. Wetter pollution. Inɔ li̱w na kɛ ca benzin wi̱i̱ piny muɔ̱ɔ̱n wäth jɛ ji̱ ŋa̱t kɛ bi na kul li̱w kɛ pi̱w ti kä ŋa̱c jɛ thilɛ pi̱w ti kɔ̱kiɛn math kɛ göl kä ka Africa kɛn pi̱w tin source of water jɛn river. Ca pi̱w luäŋ ji̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ ɣöö dee na kul näk kɛnɛ other livestock ce̱tkɛ ɣɔ̱k kɛnɛ det kɛ man pɛlɛɛni. Gaat kɔn ti kap kɛ kɛ. Ɛ cɛ lɛ liŋ wa cɛ tuɔɔk ɛn ta̱mɛ ba ben kap ba ba ŋa̱a̱ŋ ba na kap ni kɛn Egypt mɔ. Ɛ jɛn Salva Kiir Mayardit bɛ diɛl lat. Kua gaat kɔn lɛ kɛp naŋ kɛ kulɛ wä yiëëth kɛ kɔn la wä kɔn rɛ näk kɛ rɔ kam lɛɛr ɔ. Kua lɛ gaŋ kuäärkä. Kä ŋuɔ̱t nɛ kɔn in di̱t te ni kut ɛ ca luek ɛn ɛ lät ɛmɛ jiɛk. Gaat ja̱a̱n mëë kɛn ɛ lo̱k, mëë kɛn ɛ lo̱k kä ŋa̱t, mëë kɛn ɛ lo̱k kä wut yal Kuɔl Manyaŋ ɛ teny Boor. Ɛn ɣöö ci na bä kä. Kɛn Kuɔl jiök ni ɛ kä mi wëë kɛn ɛ cia kä ko̱r kä bia cam ni guëë kɛn thɔɔl. Kɛ ba nɛy ti bikɛ ben la bikɛ ben. Bikɛ pɛy ni ɣɔɔkun ci kɛn go̱o̱r ɛ kumɛ, go̱o̱r kɛn ɛ kɔakun. Mi wëë ben. Ci kumɛ ni mi. Kɛ Nuäär ti ben kɛn la cia dual bikɛ ɣɔɔkun bi kɛn kɛ naŋ bia lɔ li̱w kɛ buɔth. Ɛ la kum mobilize ni kɛ peacefully cɛ kɛ kɛ buɔ̱m kua gaat Nuäär la kɛ buɔ̱m ji̱ Jubɛ kapä kä ŋa̱t kä kɛmni. Wa na kɛpä ni rɛy Bɛtiɛw kɛnɛ wi̱i̱dɛ kɔ̱kiɛn rɛy Nuäär ni ji̱ Nuäär ba gat min kɛp ni dhɔru. Kua la naŋ ba ku lo̱c nyɔk luc jɔk bɛ i̱ bɛ näk. Ɛŋu ci wä lɔcdan? Nɛ kɔn ni nyuur wä kut ja̱a̱n. Latkɛ ti jiɛk a tɔ̱n thi̱n. Nak a naan rɛy Jubɛ la Nuäär nak a jiök ji̱ car ci dho̱l ɛ nak a mëë ci duɔ̱ɔ̱r jiäk mëë wa ci kap jiäk kä kur. Kä cɛ graduate. Tëëkɛ degree mi gɔaa mëë ka̱m raar. Cua ben bar jɛ ni mëë ya ka̱m thurbil ɛ jiäk kä ŋa̱t ya naŋ nɛ ni nhiam thurbil ɛ ja̱ŋ mi yɔ̱ŋ kɔaŋ. Ni dee nath ni ji̱ capital city kä thil ram ci ruac thi̱n. Te Nuäär ni thi̱n tekɛ thi̱n lo̱l gat kuɔth ni ɛ wut ɛ la kuäär community kä yal gat ruth mayɛ tekɛ ni thi̱n. Ɛ ŋa̱c ci bɛ raar ɣä kɛ mɛn tɛmɛ mɛ cut ca col in dho̱o̱l. Kɛ i̱ duun da̱r ya̱r baŋ ram mi thil luɔt. Kä te na nyuuri ku ram lät tɔ̱ ti cien tɔ̱tɔ̱. Nyuuri kä ŋi̱i̱c ji̱ ram mi cɛɛŋ kɛl bɛ inäk. Ji̱ ram mɔ dee i̱ kuurɛ ci ŋu. Kɔn, in my conclusion, ɣöö kɔn mi go̱o̱r kɔn ɣöö banɛ gɔw. Thuɔ̱k ɛ canɛ dee pɛlɛ luɔcnɛ ni thi̱n. Kɛ thuɔ̱k ɛ mi bi nɛy di lät kac bɛ kɛ jak po̱c. So bi ji̱ ka̱ny bi rɔ̱diɛn luäk bi kɔn gɔw. Mi wä kac mi wee thuɔ̱k bi ji̱ kɛ dual. Ɛ jɛn gɔɔydan ɛnɔ. Ban luɔc ciaaŋdan ɛ wal bi na te kä ŋa̱t bi na te kä unity. Mi nyuɔ̱n ɣöö ci duɔ̱ɔ̱r cä Gaa-jiök bi näk. Kä te Gaa-jaak nyuɔ̱ɔ̱r kui̱c ɛmɛ. Ba ŋuɛ̈ni dhil jiök wiaa guɛl nɛ kɔn näk kä tɔ. Bi ŋuɛ̈ni wee. Inɔ. Ca Lɔw bi näk kä Gaa-jiök kui̱c ɛmɛ ba ŋuɛ̈ni dhil jiök wiaa guɛl ɛmɛ näk Lɔw. Ca ji̱ Gaawäär kiɛ ji̱ Fangak kɛnɛ ŋa̱t ala kɛnɛ Ayöt. Ca bi näk kä te Lɔw kui̱c ɛmɛ. Bi Lɔw bikɛ gaat jiök wiaa guɛl ɛmɛ näk nɛy tɔ. Ca Dɔk bi näk kä te ji̱ Fangak kui̱c ɛmɛ. So bi unity bɛ te thi̱n, unity la bëë ko̱ cia thuɔ̱k cia ŋa̱c kä thuɔ̱k. Bëë ni kɛ ɣöö tëëk riɛk mi ci unity bä ca ja̱ la̱t kɛ baaŋ mi cia ku te jiɛɛr kɛ jɛn gua̱a̱n ku unity kua gɔaa thi̱n. But mi ci riɛk thuɔ̱k bi ram mi cu nyuur kɛ nyuur kɛ ɣöö thilɛ mi la riɛk bi ram mi cu lan nyiŋ te lätɛ. Cäŋ ci na la unite kur unity te lɔc ran kɛ ɣöö mi Nuäär ben kur bi moc ɛ pi̱w bi moc kuän bi mi̱th tëë thi̱n nɔmɔ kä kɔn. But ta̱a̱ mɛ go̱o̱r ɣöö ban ruac ɛlɔ̱ŋ kɛ gɔaa kɛ unity. Mi nyuɔ̱n ɣöö ɛn very bad ɛn ɣöö mi tëë community mi kuethkɛ. So ji̱ ram kɛl ɛmɔ mi ci jek mi kua kueth ni community dun. Cu car kuethkɛ ni jɛ kɛ jealousy. No. But bi raan kɔn understand gɔaa ni ram mi lat ni ŋu. Ba kueth köö mi ca guic ni ɣöö te nɛy ti ŋuan ti lät mi jiääk kä ca yɛn nɛn la ku yɛn condemn ni lat kɛ mɔ bia gaak yɛn nɛy ti lät yɛn ɛmɛn. Ba guic ciɛ dɔ̱ŋ ɛ yɛn go̱r köö ba nɛy kun lo̱k nɔ ba tuɔɔk raar bikɛ bi raar bikɛ bi ruac. Cɛ thuɔ̱k bi nɛy tɔ̱ ti yi mi jiääk ku lat bikɛ dual. Ciem pan ëë cä ruac kɛ kui̱ Buli cɛ te gaat Buli ti ŋuan ti bi raar. Tha̱a̱ŋ nath cikɛ bi raar kɛ ruaacni ti gɔw. Cikɛ gaak, cikɛ nɛy tɔ̱ ci kɛn kueth gua̱ndi̱n ti ci thia̱y tɔ̱. Ɛn täämɛ gua̱ndi̱n in täämɛ bi kɛn ŋa̱c mi ca nɛy kueth mɛ ji̱ community käda ci nɛy jiääk bikɛ lɛ biɛt bikɛ rɔ pal piny kä social media bikɛ dual ci kɛn riɛt ka̱a̱cni lät kɛn ci kɛn bi la̱t. Cäŋ bi raan ŋuɔ̱t rɔm yiëë kɛ bikɛ dual kɛ ɣöö bä kä social media bikɛ Nuäärä ben kueth. Kä bi kɛn bi la̱t ruaacni ti bi Nuäärä kulɛ jaak kɛc. Kɛ ɣöö ca kɛ lueek ɛ nɛɛkiɛn kä ci kɛn ŋa̱c inɔ kac nhial kä social media mɛ lät kɛn a lo̱k. Ca community diɛn kuɛth kɛ kɛ bi ram mi cär bä bi car kɛ ɣöö dee rɔɔd woc kɛ ɣöö ci bi nhɔk ɛn ɣöö community dun ba yar kɛ ciötdu. Nɔmɔ bä mi ji̱ ram pɛl la rɔ ri̱i̱t kä mɛ lät bi ŋa̱c cɛ jiɛk ɛnɔ kɛ ɣöö yɛr ni wecdun kɛ li̱w. Ɛ jɛn nɔmɔ gör kɛ mɔ. Kɛ ɣöö banɛ rɔ com kɛ ɣöö ɛ kɛn ci kɔn rɔ com kɛ ruac mi gɔaa cɛ wä lɔc nath. Tɛɛ kulɛ kɛn ca na kueth i̱di. Kä kuëth kɛnɛ ko̱r la kɛnɛ bä mi ruac thuɔ̱k. Kɛ ɣöö mi lar ji̱ ɣöö nɛmɛ jiɛk. Mi ci ku com ni ɣöö näk ni pa̱ny nath bi na bi näk. Garɛ ti mi dɔ̱ŋ dee kura wut pa̱ny mi tëë dee ku päl mɔ bi ku ja̱l ji̱ nath ɛ na näk ɛ gɔaa. Ɛ wut pa̱ny mi dee mi jiäk. Tëë wut pa̱ny mi dee com ni ɣöö näk, näk, näk na. Liŋ li̱ŋ ɛ bo̱o̱r tekɛ wun pa̱ny kɛ ɣöö nööŋ kɛ na bia bi nyuur bikɛ nyuɔr ɛ gɔaa bia mi̱th. But ci dee min cop kä ɣöö bi na bikɛ bɛ näk ro̱o̱liɛn ca dee nhöki. Ci wut pa̱nydiɛn dee cop thi̱n i̱ näk, näk na jɛn kul tëë ɣöö mi raan näk ɛn ro̱o̱l ɛmɛ yan ji̱n kɛ pek tëëk rɔ kɛ liw. Kɛ ɣöö lia̱a̱ ŋa̱c jɛ ci raan rɔ bi jiɛc kɛ bi raan nhɔk ɣöö dee tëk. Ram kulɛ ben kɛnɛ ji̱ tɛ̈r bɛ gaat bɛ näk kɛnɛ mɛn. I̱ nööŋ ji̱ tɛ̈r wi̱c ba na kulɛ ben gat ba na kulɛ ben cieŋ jiɛ kä löök kɛ na. Tɛ̈ kɛn ca lɛ duɔ̱ɔ̱r gar dee dhil la duɔ̱ɔ̱r. An ji̱ ram in lo̱k ɛmɔ dee ŋɔ̱a̱ŋ bi nhɔk kööp ŋɔ̱a̱ŋ bi jiɛk ɛn ɛmɛ. Ca bi pal ɛ ji̱ but ba dhil la lo̱k ki nhɔk ki bi ŋɔ̱a̱ŋ bɛ wä ni lɔɔcdu. Nɔmɔ go̱o̱rɛ jɛ gɔ̱a̱r mi banɛ understand mi bɛl ji̱ ca i̱ bɛl i̱ köö te ŋuudi bɛl ji̱ köö go̱o̱r köö ba nɛy tin nhɔk nɔmɔ. Mi lat kɛ mɔ bikɛ jɔɔc bi nɛy ti lo̱kä bikɛ jɔɔc ba ŋa̱c ɛn ɣöö i̱ gul kɔn te na guamɛ. So bi lɔc na wä piny. Mi la Gaa-jaak kueth kɛ gua̱a̱ mi raan Gaa-jaak kueth kɛ duŋ köör mɛ cɛ dee riɛt kɛn thok dɔn mɛ ɛn kueth ɛn a puɔ̱nydɛ dee jiök nɛ thuɔ̱k cɛ duer lat. Köön wee cɛn wä köör mɔ kä nyieny Nuäär diaal na nak na. Ɛ duer kualɛ lat ni ŋu mɛn dee ku lɔ nhɔk tiek bä ku lɔ tiek rɔadä kä ca na thuk. Kɛn nɛ näk na bɛ kɛn cɛ bi jek. Kɔn canɛ guic ɛ gɔaa la kɔn go̱o̱r kɛ kuɔth kɔn ja̱ŋ kä kuɔth kɔn ni kɛn dɔɔr kɛ nɛy ti kuɔth kɛ ram mi dɔ̱diɛn nan kɛ dɔaar kɛ ba ɛ nööŋ bia ben nyieny kä ro̱o̱dun. Kui̱dan cɛ jiɛk. IO mɛn go̱o̱rɛ IO ɛ kum mi lon ni dör diaal ci ka ma nuɔrɛ rɔ bɛn ni kɛn ja̱ŋ cɛ kɛn bi ɣöö thi̱n ɣöö mɛ kɛn duɔr thuɔl a kɛn duɔr kɔn ja̱ lat kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn bi rɔ tɔ̱w. Cɛ mëë jiɛth kɔn jɛ lap i̱ yɔc kɛn ŋa̱c ci ko̱r ku thuɔ̱k nuɔ̱ɔ̱rɛ ku thuk ɛn ko̱r bi ku ben bi kɛn ku ben ɛ kɛn kɛn kɛ gua̱n niɛt kɛ ro̱o̱diɛn kɛ kɔn kua̱r bia kua̱n ɛ ka̱m kuäär mi ci kɛn bi nyɔk jek ɛ kac. Cɛ thuɔ̱k ni ja̱a̱ŋ tëë kɔn Nuɔ̱ɔ̱rä tɛmɛ kɛ te nɛy thi̱n ci ca bi nhɔk ni ɣöö dee ja̱ŋ kuäär cɛ dee tuɔɔk. I̱ dee raan ba kuäär kɛ mi ɛ lat. Ɛ lat ɛ puɔ̱nydɛ. A yɔn jɛn tɛɛrɛ ba jiök wä dɔɔr mi lo̱k ɣöö nyuuri lar a lät kɔ̱kiɛn lo̱o̱kɛ go̱o̱k ni kuäär wä dɔɔr bi̱i̱l ben jɛ ɛ buɔ̱m. Kɛ ɣöö ca na bia pal ɣöö la̱t kɛ duɔ̱ɔ̱r mi bec bec ciɛn tämɛ ka thi̱n. Ɛ ŋäc kɛn ɛ Salva Kiir la̱t ni mi jiɛ gak tha̱a̱ŋdiɛn kä ci kɛn kac raar bikɛ te dec mi tɛɛr ko̱r. Ciɛn kɛl i̱ ko̱r wul thuɔ̱k bik wul ben mëëdan lo̱k nɛ mëë lät Salva Kiir i̱ go̱o̱r nɛ i̱ kuäär. So tɔ̱tɔ̱ dee kul tuɔɔk di mi kɛn lat di kua nhɔk ni ɣöö bi mi̱th run ɛŋ jɛn bɛl ti puɔ̱r kɛ gua̱ndiɛn kua bi̱i̱ni run yɔn i̱ ŋa̱c i̱ bɛl ciɛk bi dee ŋɔ̱a̱ŋ ba i̱ la duɔɔk. Mi thil mi la wi̱i̱ a lɛt ni mi kui̱ lɛ bi̱th pay mi ŋa̱c kɛ lɛt di. So kɔn go̱o̱rɛ jɛ ban wi̱dan banɛ ka̱m nhial la tin lät ja̱a̱ŋ i̱ ŋuan, but mɛn la mi gɔaa lɔŋ la gɔɔydɛ ni ɣöö i̱ ja̱a̱ŋ cikɛ thil yio̱w dee kɔn cuuc kɛ cuɔ̱c mi jiɛk. Kɛ ɣöö ci yio̱w thuuk in ta̱mɛ bi cuɔ̱cdan bɛ kuɛ̈ɛ̈. Ca gua̱a̱r duŋ tiit banɛ go̱o̱l an banɛ a cip mi wëë kɛn i̱ kɔn tëë dhɔŋ dhɔŋ. Kɛ ɣöö i̱ ja̱a̱ŋ cikɛ thil yio̱w thil ram bi kɛn lɛ kɔk pa̱ny ja̱a̱ŋ rɔ thil ko̱r. Dee duundiɛn ɣöth mɛ dee wëë lak ni kɛ cat. Dee nuɛɛr kɛ cuac dee wä ni kɛ cat mi ca mi ka̱n kɛ päl. Thil ram dee kɛn ɛmɛ lip mɛ dɔŋ. Ni lip naar te kä pathai te nikɛ te wä na ji̱ lɔɔk tɔk kɛ nuɔɔrä. Thilɛ ja̱a̱ŋ ti com tiath thi̱n. Kua nuɛɛr lath ko̱o̱r kukɛ lɛ te ni bo̱o̱r gua̱a̱m kukɛ lɛ tar ro̱o̱diɛn ci nɛy wec ɛmɛ kɛp, ci nɛy wec ɛmɛ kɛp kä social media kä ka̱n ni bo̱o̱r. Cɛn kɛl wä ko̱o̱r wä bo̱o̱r bikɛ rɔ bar kä Jubɛ. Bi nuɛɛr te wanɔ bi kä nuɛɛr nyɔk lɛth bo̱o̱r lip kä nuɛɛr kiɛn bikɛ rɔ kɛ lɛl Jubɛ ca nɛmɛ lɛl ca nɛmɛ lɛl. So nɔmɔ go̱o̱rɛ jɛ kɔn banɛ car agɔaa kä banɛ community dan banɛ da̱a̱k kɛ politic. Ala politic dee ben ɔ bikɛ ben näk mɛ gaat mɛ mɛn ci politic. Jɛ ɛn la na lät yɛ ɛn ɣöö ci politic. Kua wi̱n a lukat gua mi liŋ ɛ tëë niŋ kɛ nɛy ti la raan thiec kɛ ja̱a̱ŋ ɛŋu tɛɛr kɛ mɔ i̱ kuac kɛ mɛ tɛɛr kɛ kä ca gaat näk kɛn ŋa̱t dee wä lɛ thil mi tɛɛr kɛ raan mi a gaat näk kɛn ŋa̱t dee nyuur baaŋ kɛ li̱w. Ɛ bɛ kɛn ci kɛc. Bal wɛy i̱ ram mi ruac in a Gabriel. Gabriel no̱o̱ŋ kɛn köök kɛn ɛmɛ wa nɛ gaat kɛn ŋa̱t ɛmɔ nɛy ti te ni ɛ maktab kɛɛl ti te ni nyuurä kɛɛl. Ciɛ gaak kä maktab diɛn di jiɛn wi̱i̱ do̱r näk kɛ jɛ bɛny raan kudu. Kä ŋu cɛ riɛk näk kä te riɛk kudu kä ŋa̱t. Ku riɛk lɛ ba̱ny piny wëë näk ni gaat kä ŋa̱t ɛmɛ ci ŋa̱t ɛmɛ kä lar jɛ 91 ba col. Nɛy ti a näk ɛ 91. So nɔmɔ lat jɛ bä ni kut nɛy ni kɔn tekɛ nyuurkä la duɔl lat ni nhiamdu la luäk ni ja̱a̱ŋ bä kɛ ɣöö ba mi go̱o̱r ɣöö näk na mocä kɛ yɔw bä cak mɛ bä lat ni bɛ nɛy ti kul näk nɛy ti nɛ. Pek ɛn go̱o̱r bi wä näk la ca na kul lɛn la kɔk na. Ci tëk nath mi la commercial thing. Mi kun a trade kɛ jɛ gɔaa. Duer. Kɔn go̱o̱rɛ jɛ banɛ rɔ correct, kä kɔn go̱o̱rɛ jɛ tam ɛ tam of record. So tin diaal ram mi cia bä kɛ video jiɛk kɛ liw mi lät kɔn jiɛk ɛn tam tɛ bi kɔn a guic ɛ gɔaa ruacni kɛ kä ba bi sɛp ji̱ ram mi ci jiɛk ɔ. Ciɛŋ kɛl wee go̱o̱r duɔ̱ɔ̱r ɛ nuɔ̱ɔ̱r köön tɛ car kɛn a ciɛŋ ci nuɔ̱ɔ̱r lɛl köön nuɔ̱ɔ̱r ram mi gɔaa. Yɔn ci ja̱a̱ŋ fail bi nɛy nyɔk lɛl bi nɛy wek mɛ kɔn nɛ kun dun wek nɛy tɛn nɛn ba ti kɔn kiɛn kɔn ba raan a kam raar ba jiö ji̱n ca bi näk dun wek nyuur thil mi go̱o̱r nɛy kɛ ji̱ cäŋ security guard nyuur baaŋ. Go̱o̱r lat mi ti̱i̱ kɛ yio̱o̱t i̱ lɛl kɛ ja̱a̱ŋ gɛnh. Bɛ gath ni jɛn la ta̱a̱ jɛl. Kɛ ɣöö bɛ kula dual kä nɛy ti kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bi ŋa̱c mi wi̱i̱ ɣöö lat inɔmɔ bɛ ji̱ jek bɛ gatdu jek mi kɛn a puɔ̱nydu jek. So nɔmɔ jɛn dee cum yi mɔ walɛ, banɛ jek kɛ video dɔ̱diɛn, bye bye.